Рыжулька. Рыжулька. Рыжка. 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 Кс, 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 кс. Якая ты прыгажунька ў мяне. Якая ты прыгажунька моя. Рыжка наелася і мыецца. Рыжулька, ты красавішна ў мяне. Хорошая коточка. Коточка-бякоточка. Коточка-бякоточка ты. Ты мне коточка-бякоточка. Ты хорошая. Ты хорошая коточка. Ты сама милота. Ты сама милота. Ты сама милота у меня. Будешь мне массаж робить, так? Робишь мне лапками массаж. Китька. А нас сёння дождж у вёсцы і тает снег. Днём абяцаюць плюс 4 градусы цяпла. Усім жадаю хорошага і мірнага дня, сябры. Беражыце сябе, калі ласачка. Рыжка. З найлепшымі пажаданнямі, Ганнуся.